Au cœur d'un village, où l'air était imprégné de l'odeur de la terre et du cœur de la vie quotidienne, vivait Kofi, un chasseur dont le talent n'avait d'égal que sa cupidité. Chaque soir, alors que le soleil plongeait sous les feuillages, les chasseurs revenaient, leur panier formant une tapisserie de verre et de brun, chargés de la récolte du jour. Le rire se mêlait à la lumière dorée, des histoires des secrets de la forêt partagés comme le repas communautaire. Les yeux de Kofi, cependant, étaient fixés avec envie sur cette abondance, son cœur un puits sombre de désir. Il convoitait un bosquet luxuriant et secret, où la terre était douce et le gibier abondant, mais partagé par tous. Sous le voile de la nuit, Kofi se déplaçait comme une ombre entre les arbres, ses mains posant des pièges qui scintillaient comme des toiles d'araignée sous la clarté de la lune, murmurant des contes d'une bête aux yeux comme des charbons ardents. Nana, aussi doux que l'aube, se retrouva piégé par l'un de ses engins. Son pied prit là où la terre était soudainement hostile. Il s'échappa, mais non sans que le souffle de la forêt lui murmure des avertissements à l'oreille. Le village se réunit, leurs visages éclairés par la danse du feu, la peur tissant leurs voix. Amara, l'aîné, ses yeux des puits profonds de sagesse, écoutait, son esprit déjà en train de reconstituer la vérité derrière les ombres. Kofi, d'une voix comme le tonnerre, se vantait de son courage, ses récits le peignant comme le conquérant de la forêt, repoussant les autres loin du trésor verdoyant. Pourtant, Amara, avec la patience des arbres ancestraux, voyait à travers les mensonges tissés, son cœur la guidant à chercher la vérité sous les murmures de la forêt. Kofi, ivre de son propre mensonge, continuait ses incursions nocturnes, le sol de la forêt devenant un labyrinthe de ses pièges, chacun un témoignage silencieux de sa cupidité. Mais le destin, avec son ironie cruelle, vit Kofi pris dans sa propre toile. Alors que l'aube peignait le ciel de teintes d'espoir, il tomba, la terre l'avalant dans l'un de ses propres pièges, ses cris perdus dans la brume du matin. Seul, il luttait contre les liens de sa propre fabrication, ses cris aussi vains que les feuilles face au vent.